Shalom. Parjolo kami sian parahlado nang sude full timer aku BP Tangerang Kota pasaton tuhita salutna nomor minggu di Garijaon suang songoni nomor minggu via live streaming pasatang ma tuhita salutna selamat hari Minggu. Ando raso ta mulai ibadata adong sautik si koreksio di acara nomor 10 tolu disi pilihan sada A do sada B sasitongna pilihan sada A sada B do pilihan paduahon jalamangi umadi nomor 15 disi dia non pilihan tu pembangunan ima buah-buah dita salutna atong taparade ma roanang pikirata tapasonang ma parudulta tapahohoma jala bagi hamu ma jauh-jauh tu parmingguanon di minggu sadarion rabdot sandok kuria di Portibion tapatu pado parningotan tiki panopaun ni langit do tanoon ro dinasa isina onma padu halion huriata HKBP marningot panopaun ni debata amata di langit doho tanoon marhite parningotanon lam toguma ha porsiauta tu debata amai nama no palangi do tano do nasa isina naung masai denggan jaladang marhasotan pangaramotionna uhud mangalehon denggan basana tunasa na mangulu di Portibion di baheni tamas itu tudo tapasahat puji-pujian dot hamoleoteon ni rohat nang todita tu debata di sando HKBP Laos Tabaendo Minggu 22 September 2024 gabe Minggu Ekologi laho pangingoton hita di pojouon ulaon do tanggung jawab ta songon halak na porsea laho pauli-ulion hasadaan ni nasa natinopa dada holan si hataan samping yanggo ekologi i di huriata AKBP alai konteksta doi ekologi laho marhuria marteologi marhadaulaton huhud mangolu jala dada holan inganan hanguluata yanggo Portibion alai bagas ni debata doi inganan pasobauta tu debata manangion hatana jala manga hanguluhon holong ni rohana alani tapuji madebeta maritete rapita marende metas yang buku ende nomor 560 siap. Salut
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni ton di parbadia na tumo palangit dot tanoon. Amin. Pinuji ma dibatasi to palangit dot tanoon. Tangan na do na jumadihon nasa natinopa. Hati uron di aliton ibana hire ulos. Ibana pahebak kon aka langit songon ribe-ribe. Ibana mangulang-gulangi di aka aik bilut na pargijang. Huretana do dibayan aka obuni. Mardala-dalan do ibana di atas habong ni alogo. Nunga di paujak ibana tanoon tu aka ojahan nai. Asa unang lalo-lalo sa leleng-leleng na. Halamon Jahoba jadi lehonon nama tuho na pinangido ni roham. Pasat ma dalan mutu Jahoba jala haposi ma ibana asa ibana paturehon. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Masedenggan do ditopaho langit do tanoon do nasa isina. Jaladak kaya di tadi koko ulaw ni tanganmu. Pinuji maguarmu sa leleng-leleng na. Alabalga ni holongmu marhite Kristus anak mi. Nunga dibayan ho padan tu saluhut na tinopami. Jaladak kaya di oseho padan naong binayan mi. Go denggan ni basam do langit do tanoon ale amang. Mula rata do asini roham jaladang persohot denggan ni basam. Rab do nasa natinopam hupuji hami maho ale debata ama anak do ton di parbadia. Rab do salut akan aporsia di portipion hupes tahun hami ma tikip panopa ommu di langit tano do nasa isina. Di sandok HKBP sadarion hubayan hami mah minggu ekologi manang minggu hasadan ni nasana tinopa. Pauba ma adung dot angguk nami gabe puji-pujian tuho aliyamang. Pahisan matano naung tinopa mi. Naung sega ala hagijangon ni roha dohot hamokusan ni jolmai. Marhite pakokop ni Yesus Kristus anak mi dihau pinarsilangi. Saya bahen mahami salutna gabe jolma natinopa nai baru marhite tondi parbadia. Amin. Marede metas yang bukede 110. Tangihon ma patit ni debata imana nienet sian konfesi HKBP tahun 1936 bidu 5 taringot tu lingkungan hidup. Taha porsiai jala taha tidak kodo ditopa debata do jolma nang inganan parmian dot inganan pangulauna di Portipion. Imana do napuna sude namangaleon hanguluan tu sude natinopa nai. Inganan pangulaon ni jolmai madarat, laut dot hajak kajang. Di reon debata do waso tu jolmai, laho paulihon Portipion, di bagasan tanggung jawab nagok. Ulau ni Yesus Kristus do paluaon jolmai, nasa natinopai songoni Portipion sadiri. Marhiteon, tahat tidak do tanggung jawab ni jolma pangulahon. Sude natinopan ni debata, asa boy ibana mangula. Hipas
dot marsonang-sonang. Taalo do akau waso na manigay lingkungan marhite na manutungi dohot manabay hau ditobak manang harangan. Taalo do aka usaho na manglitohi ay dot awang-awang nang ay panirisan na marisi rasun sian aka pabrik marhite so mga turehon halalaw ni ay panirisan ni dot pencemaran udara. Pola gabi manigay ay si inumon suang songoni taalo do aka pencemaran udara na manigay hosaon ni jolma. Atong rak magidugugo mahita sian tuan debata laho mangulaon na hombar tupatik nai. Marede meta sian bukede nomor 410 sada. Dosata matangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami si topa saluhut. Nunga denggan di topaho tanoon nang sude pangisina. Alay husay kay hami doi ala hagid jangon ni roha dot hamukuson nami. Ale Tuhan debata dipilit ho do hami lau pauli-ulion tano natin opamon alay hurajumi hami dang hibul rohanami lau mangaradoti hasadan ni nasa natin opami na hurang do parsi tutuon nami mangarodopon akan natin opam na asing holan na rekod diri nami sabing do uparham maul hami jalan dang huingot hami na masigatung tuha sadaon ni nasa natin opaido parngulon nami di tanoon. Ale Tuhan debata huparhatopot hami do na jod upasombu hami akan na humaliang hami dot bagas joromipe dang ias huparhatopot hami do namasay losok rohanami manuan hut pagudang-gudakon hau umbay na laman mohob dalam marhitang portipion. Ale Tuhan debata disuruh ho do hami marbarita nauli nasian Tuhan Yesus Kristus
tunasa na tinoppa. Ale jot huarsahi hami akan na tinoppami, marhite na usaigai hami, jala husiapon hami tobak, laut do langit inganan ni nasa na tinoppami. Baga-baga ni debata taringo tu asasan ni dosa, songonondo hatan ni Jehovah, Roma hamutu au asa mangolu tondi muna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debatana di kinjang. Amin. Mari demetas yang buku de 723. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di Yohanes tolu ayat 10 tolu rodi 10 walu. Dang adong nama naik tu banua ginjang ia sonaung tuat sian banua ginjangi. Ima anak ni jolmai na di banua ginjangi hian. Ay songonondo holong ni rohani debata di Portipion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hangoluan nasa leleng-leleng na di ibana. Dang si uhumon na porsia di ibana, alay anggo na so porsiai, dang hona uhum ala soporsea ibana digorni anak sasadani debata ido sahatna martua do akan atumangion hatani debata jalana upeopsa. Amin. Mari demeta sian bukede 772. Sadarion rama mestahun tiki panopaon do hita do sude akan aporsea di luar Portipion
Jala disandok HKBP tapatu pado sadarion minggu ekologi. Marhite pesta tiki panopaon dot minggu ekologion. Naing tara-taratai muse hapor siauta. Paboan natinopan di debata do langit do tanon. Natatanda marhite Yesus Kristus. Marhite pesta tiki panopaon dohot minggu ekologion disosoi dohita laho makanguluon hayason mangorui dohot pasidikon nasa ropak-ropak mamarangehon ngolu na denggan maradopon na humaliang ta marhamaol nasa natinopa marpangotik jala jamot tu aik listrik dohot BBM jala sigop maradopon akat tada-tada ni hasesiga ni natinopa ni demata di sandok portipion huhut martoruk ni roha di bagasan hadaulatan dohot makatidak konota akan naung tinobus marhite-hite hamamate dohot haheheon ni Yesus jala marhite tondina di bahen hita gabe anak haholongan ni demata. Atong tatidakon maha porsiotai songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sandong portipion rap mahita mandok. Hau porsia ibatanya uba ido aman gugu nas dosa mati nompalangi dotano. Hau porsia di Yesus Kristus anani debata jauban nasasadai imana timurun si Maria naga bagabe sian dotu perbadia andora suabu idol kota matumaun mabeli di bangunan silatus nama tata pada dari bana di hakmasi natua tu bano turun utama namun lalu dia keturun nama naik surga lalu disana belakang jauh amanai pada guru masuk sana icinya masuk bangun di halak nama untuk nanti apa sih untuk dia galado saya Tabegema ende puji-pujian sian punguan ina Kamis.
ABG ma titing na masa kita. Shalom. Hurian itu hatta tatangihom titing na masa di huriata Minggu 22 September 2024. Bagian perjolo pelayanan sada. Goarni minggu ta sadarion ima minggu pasapulu pituhon dung trinitatis dohot topik minggu habal gaon ni Jehovah di bagasan sude na tinopana saluhukna HKBP di sude permingguon maka lason panopaon ni debata di portibion dohot lingkungan manang didok minggu ekologi. 2. Sakramen padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 20 September 2024 di gereja tahun di Patupado padidion nabadia tuaka anak ni Huriata ima di permingguan pukul 10 sadawib. Pinangidoma tuaka natoras ni danak naneng tardidi asa madaftarhon i anak konna huhut mabawan surat hatorangan sian situawik buku keluarga jemaat dohot fotokopi akta nikah tu anak buah baju. Katehisasi di Patupa di hari Rabu tanggal 25 September 2024 pukul 10.05 WIB Maringana di gedung sekolah minggu lantai sada. Tolu, peleatu pembangunan. Di hari Minggu sadarion tanggal 22 September 2024 dohot Minggu 20 September 2024 tapatupa do peleatu jolo laho haporluan ni pembangunan ni Huriata. Perdalan ni pelean pelean sada B dohot pelean paduahon adorang so jamita. B pelea tu pembangunan marhite amplop di pasahat matujolo dung sipul jamita. 4. Pelean syukur. Maka maulatehon ulang tahun pa 25 hon punguan korama kantata gloria di pasahat do pelian syukur manang pelian hamoleteon tu pembangunan di Huriata HKBP Tangerang Kota godangna 25 juta rupiah. Mauliate ma di pasahat Huriata di punguan kor kantata gloria tuhatama nama masu-masu. 5. Ruas natabba. Mamuka minggu sadarion tanggal 22 September 2024 nunga di jakon gabe ruas di Huria HKBP Tangerang Kota ima amang Dedi Susanto Pasaribu inang Medi Haryani Nanggolan rap dohot 2 halak yanak nasida narosian HKBP Kamal Raya Resort Kamal Raya Distrik Walu DKI Jakarta nasida maringana di Jalan Masjid Al Solihin RT 08 RW 07 Kelurahan Cipondoh Indah Wik 10 dohot energi 24 sadapitu onom pitu. Onom tirting pabagason titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma hisar padapotan sianipar anak ni amang hasiholan sahat pe sianipar dot inang Saida Purnama Papahan ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota sian wiksada dohot oranna Nadia Lestari Tumanggor boru ni amang Besli Tumanggor dot inang Las Maria Marbun ruas Gereja Misi Injili Indonesia atau GMII Makedonia cabang Taman Adiasa nang majalo pertupolon di hari Sabtu tanggal 14 September 2024 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 September 2024 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pitu nasorang di basa-basa hotuhatta dosa danak boru di keluarga ni amata Edo Eduardo Jire Sitorus inang Eka Fatmawati Pardosi. Nah di hari Sabtu tanggal 7 September 2024 sian Witoluplonom
NRJ 2 tolu sada onom 5 sada. Hipasdo natorasna rap dohot danahi. Walu ruas napida. Mamuka sadarion Minggu tanggal 22 September 2024 nunga pida huria keluarga Amang Mario Heri Manurung inang Eva Lorence Simbolon rap dohot 2 halak yanak kunasida sian wik 12 tu GKI Kota Modern. Bagian napa dua hot titing na meragam. Sada Sermon Distrik Pangula Nagok Tiki. Di hari Senin tanggal 20 September 2024 dipatupa do Sermon Pangula Nagok Tiki HKBP Distrik 20 Sada Banten maringana di kantor distrik Mamuka pukul 10 WIB. 2. Pagelaran Budaya Nusantara. A. Hobartu tahun okumena inklusif HKBP Dewan Marturia rap dohot panitia patupahon pagelaran budaya Nusantara di hari Sabtu tanggal 20 September 2024 jala di patupa 2 sesi ima sesi na perjolo mamuka pukul 10 saha rodi pukul 10 WIB dohot sesi paduahon mamuka pukul 10 sia saha rodi pukul 20 sada WIB. B. Gladi bersih di hari Jumat tanggal 27 September 2024 pukul 10 WIB sahat tunasidung di patupado latihan gladi bersih do mutusi di pangidohon ma tusude kategorial laho madohoti ulahoni. C. Lau mengurupi biaya operasional di huriatta di tahun okumene inklusif di patupa panitia do manggadis tiket turuas na swadong do petiket na boy mamanuhor di inganan naung di parade panitia saha tu tanggal 20 September 2024 ima na perjolo tiket VIP senilai Rp700.000, tiket gold senilai Rp250.000, tiket silver senilai Rp200.000. Tolu, kegiatan kategorial. Hobartu kegiatan pagelaran budaya di hari Sabtu tanggal 20 September 2024 domutusi masohot majo kegiatan kategorial PA remaja, PA pemuda, dohot parguru malua regular. Bagian napatuluhon diakoni. Donor darah. NHKBP Tangerang Kota patupahon ulaon donor darah di hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024. Maringana di Sopo Saroha dia karuas na naik pasidohot boy ma dihubungi situa wikna be di ingenanna. Bagian naupaton ucapan selamat full timer parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton na perjolo selamat ulang tahun hatu tubuh tu ualu pulusia halak ruas dohot selamat ulang tahun pardongan saripeon tu 10 pitu keluarga hatan itu hatta madok saya dilehon matuho si subut roham jala dipasaut ma sakakmi pesalmen 20 ayat 5. B. Tusude akaruas na di bagasan parsahiton anggiat ma dilehot tuhatta hahipason. So ni matiting na masa di minggu tasadarion dia katiting na so di cahahon boy mata jaha di buku acara digital. Mula adong akka nahurang tekas di panurat tonon doh di pajahon boy do di patakas tu parhalado di wiktabe manang tu sekretariat ni gerejata di tiki jam kerja sai di pasu-pasu tu hatta ma pakkubasion di huriata jala di pasu-pasu ma nang parhalado do ruas laho patupahon aka ulaw ni huria bain sangap di goar ni tu hatta horas. Tapa punguma peleata marede meta sian buku ede nomor 780 sada.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhut na amangina. Di minggu tasadarion, minggu ekologi, taringot tu panopaon ni debata, persauran manang hubungan ni jolma dohok na tinopana asing lam dipauli dipadenggan. Ala jolma dohot na tinopani debatana asingi rap na tinopani debatado. Nuaing tatangi hom majolo hatani debata jamita di minggu pasapulu pitu hondung Trinitatis sekaligus parningotan di minggu ekologi taringot tu natinopani debata. Natar surat di Pesalmen 104 ayat sada sahatu ayat tolu dohot ayat 10 tolu sahatu ayat 24. Hujaha madihita. Puji majahoba ale todikku. Nabolon situtu doho ale jahoba debatakku. Marpahean hasangapon dohot hamuliao doho. Hatiuron diailiton ibana hiraulos. Ibana pahebakkon akalangit songor ribbe-ribbe. Ibana manggulang-gulangi di akaek bilutna pargijang. Huretana do di bahen aka obuni. Mardalad-dalad do ibana di atas habong ni alogo. Ibana pasobur akadolok sian akabilutna pargijangi. Sian parbue ni akajadi-jadiammu do butong tanoon. Ibana patubuhod duhut dipinahan dohot ikau rata bahen parulian ni jolma. Laho paruarhon roti sian tanoon. Rodi anggur napalas rohani jolma nagalei. Asamar miak bohina lobi sian nahona miak. Dohok roti natumukul rohani jolma nagale. Butongam ma akahau ni Jahoba. Akahau ares ni Libanon. Aka nasinuan nai. Disima marasari akapidong si boru tasik na majabuhon hautusam. Akabedu do napuna dolok aka natiboy. Haporusan ni aka atuasu do aka dolok batu. Ibana mabahebulan pajujuran tiki. Diboto mataniari do hasudutanna. Hodo mabahen haholomon. Jadi tubuh maborngin disima gumamang saluhut binatang harangan. Singa nabajar aka na patungaor mangido si sorwanna jala mangalului siat debata si panganon nasida. Bicar mataniari mangicuru manasida lao manggopang tu bagasan liang nasida. Ruar majol maitu mopot ulaonna na pinuhutanna rasi rasabot ari. Tungnalan situtudo akka jadi-jadiammu ale Jahoba. Saluhut nai dipauliho marhite-hite habis taram. Tunggok jadi-jadiammu do tanoon. Ima sahatna. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan koar itu hatta Yesus Kristus. Tarbarita do si Thomas
Alpha Edison, penemu listrik. Bena tiur, nakpe borngin tiur. Dang mangkalaki pali itu namar miak tano be kita. Dang marlampu teplok be. Dang marlampu Petromax manang strong king be. Anggua kana poso odang dialami be. Terbarita do nang si Guglielmo Marconi, penemu radio. Suaksongoni si Alfred Nobel sebagai penemu dinamit na manggargar duluk dak pelalu jabe manggargari marbulat-bulan alai holan sahali diledak pecah akabatu. Songoni naksi Alexander Graham Bell sebagai penemu telepon. Terkenal jala sangap donasida di Portibion. Hinorhon ni ulaonna na mangurupi dohot pamurahon ulaon ni hajol maon. Alai dakya nasida di goari panoppa. Dakya di goari nasida pencipta. Alai penemu. Nakpe ula-ula na pinatupa nasida dakya do pe adong adorang sonasida. Bahasa. Ala taparhatutu jala tahapor siaido ia panopaon ima manoppa majadihon sian naso adong gabi adong ido na manoppa HP nasida naginoara digijang nakin didapot ditemukan akka ula-ula na pamajuhoni alai dada sian naso adong gabi adong sian akana adong natinopani debata di Portibiondo di patomu-tomu gabe majadi ula-ula na lamtu majuna manang lamtu moderna. Laosido hasurungan ni debata sian akajolma naginuaran nakin. Ia debata panoppado. Aditoppado Portibion doho nasa isina sian naso adong gabi adong. Dang sian na adong di patomu-tomu sama sekali belum ada. Allah menciptakan menjadi ada. Creatio ex nihilo. Sian naso adong gabi adong. Dada napadomu-domuhon akana adok kiat debata. Dang. Songon na pinatupan ni akka napistar nakin. Molo arga sangap terkenal akka jolma naginoaran penemu listrik, telepon, dinamit nakingani, manang doho radio nakin. Jana saya diajar hodoi di akka persikolaan alani argana, ikon dau umarga magoar ni debata sian saluhutna. Ai dau ubalga do natinoppa ni debata sian akana asing. Ai akka penemuipe natinoppa ni debata do di padomu-domu. Marhite akal pikiran, ipe pikiran bisuk siat debatado harorona. Alani hamu akan mengenang hurian itu hatta na huaholongi di bagasan koar itu hatta Yesus Kristus. Molotaida namasa nuaeng macai argado akan apinauli ni jolma tamahen. Alani argana mula hula do jolma marsiajar marsikola laho menyempurnakan pauliulihon akka ula-ula na parjului asa lam modern asa lam tusikopna isarani
komunikasi radio majoropani. Najolo sa hingot tikidak dana kau radio monoloh holam mabigi-bigi iba. Di jolo ni ba ma radio dungi arong mana mabigi martukolisang. Ihu mangopi. Subuhi makatay iba holam mabigi do. Marhaliyak kaliyang masih. Holam akun teng toreng tong teng teng holanin na. Berarti lau warta berita mai. Dungi molong adik dehon tanah airku Indonesia lau saya ma warta berita. Itu holam mabigi do dangadong gabbar. Hola suara do. Allah si makin dikembakkom may lam maju lam dinggan. Kabibui masahat kita namar telepon, handphone, telepon genggam. Makatai langsung bahkan padopak buhi nakpe padau-dau. Tu bona pasugit tu Serangon, tu Tangerangon, bui makatai Mekkel. Takas binereng buhina. Sob busihol. Molo adong na to pumarsahit ng sangabi eahan, lau mamereng mamakulingi, ngabui langsung siyan hemponi, makatay, paimatos. Ang ito. Ahado to nan tuaw bapa omain na, bay pabua, baru lau may mana ngabak kebay dapot. Di mahibat na, lam tumaju na telepon, komunikasi lam denggan, lam uli, lam hatop, pasahaton na di roha. Marsiadu dojol may maparsiajari huhut padinggaton asa lam tu ulina. Lasongonido nang di akka bidang na asing. Ganub generasi do maparsiajari. Mohado asa lam tu ulina, lam tu denggan na, akka na pinaulini na parjoloy. Jadi semakin diperbaiki. Lam tu maju na zaman, lam tu gajang na partikian, lam tu maju na dotaida. Alay di hamuna kamanginang hita na pungudison. Adul marasing do pabahenan ni jolma tu natinop pani debata. Dimula na nunga di dok debata, nunga denggan saluhutna. Dung dito padebata, langit dohot tano dohot nasa isina, dungi dito iba nama nunga denggan saluhutna. Asal langit dohot tano dohot nasa isinaon, pada dasarnya semuanya ciptaan Tuhan itu adalah baik. Molo taida do di partikiat sinuaingona manginang dada lam tu ulina portibion alai lam tu segana do nunga masihol hita marningot langit na balau langit yang biru di Tangerang di Jakarta samon nama daktarida be bitang borngin-borngin. Daktarida be jelas mata niari. Berengon songon na hulum alay mohop. Mohop do pakilalamu no yang digarijaw na manginang. Alay na do ditemuhon si Edison listrik boy marase hita. Labok tahilana. Baik kita masuk belurang rukia ni pasti do makipas-kipas. Natuari lau hita dohot kami marpesta lau tu Jakarta hubere kami ma sungai na di Jakarta gok sampah marbirong tang adong beda pot tita di Serang di Tangerang di Jakarta aik natio ay patut do HP say tornao akadong anot tu puncak ni naroha pinomak mamereng natio sungai natio mamulus akabatu haruipe ngamulai sega ngamulai masursur doloki ay nga ditabayak kahaw dang di suan gatina
HP molo ditaba sada na balga ikong gatiyod do 10 bibit. Dang dope balga haw nga matutong. Ima natay dan ang di partikyanon akamanginang. Nunga masihol hita marnida langit biru dohot aek natiyo. Nunga maol jupang di luat taon. Sadok portibi na ulihian di mulanay nunga lamroabe di partikian sinuaengon. Di debaluat gajah ngarotuhuta. Gajah nabulot di Riau. Guasa ay hutan apa nga disigay. Batu di mana maporus. Di debaluat akaherek bodat ngarotu dalam mangidoy-idoy dahanna. Bahkat tuja buro disigati panci. Tudung saji disigat. Ay sadong bedito baki ang langon nasida. Dang totube musim. Somal na molo nga September song saunarion nga ariuda naturan na te. Pinuma sa sahali. Ang guni nga madus-dus. Perengos sa isang nagulap. Hape dangobun. Alay asap do. Ujung nga lamohok. Alani akka manginang dung tabereng akka namasa ito turodo sukusukun turohatta hado mabaheni masa. Didok akka napistar peneliti sada sian penyebab pemanasan bumi global di partikianon ala penebangan hutan merusak hutan ratusan juta hektar per tahun. Sementara untuk reklamasi manang paulihon padinggaton puluhan juta hektar do per tahun. Atau ratusan ribu hektar. Do gumudang nasega sian na pinadinggan. Gabi terjadi pemanasan bumi. Nga adong nang modding songod di Afrika ala ni mohokna. Aek dang adong. Manibung itu laut pesabutul lang amohop. Ima di partikianon. Garihita di son, au sugari suadong asiodang na binoto be mohop na dijabu. Apalagi molo ventilasi ni jabui dang normal manang dang standar. Ima kiadaan nuaing di partikianon. Nunga lam guddul akatobmak alay holan sauti do pauliulihon termasuk may di Borneo Majahudok Kalimantan alahya hamisiani berengod do molo sejaja riba mamereng tutob maki hijau sudi. Alay mo lumar pesawat, berek kamu mahaduan. Ngamar ruang katanoy katubaki. Buasa. Diokali tanoy di pabuak batubara, alay dang di paulak muse sisik ni tanoy lahu menimbun. Laos di pasob budongangang. Gabe hira danau-danau madisi. Bahkan jol mamar matean akadak danak diripu pejet ape bagas. Ay molo nga danau-danau be di natanohian habe natubu disi. Nah dong. Balam mohok ma termasuk may. Nautung do di partikianon akamanginang informasi parpudi Universitas Gajah Mada. Mahasiswa na noeng borhatusi mau memperbaiki hutan-hutan manuan aka suasuanan asa sejuk muse mardomu kerjasama nasida dohot OIKN pauliulihon jadi
asalam uli akka natinopay disa. Anggodang habitiad duma barbari ay puluhan bahkan ratusan ribu ton batu bara diokal tiap minggu diantar tu Tiongkok manang tu Hong Kong. Ditaruh itu san. Molopona do songoni tiap minggu bahasa marubur Borneo. Aladang di paulak tano nai muse di bado. Batu bara nai dibuat alai sebelum batu barai adon do akka tano nauli sisik ni tanoi. Laos purguk doi dang di paulak tu pangokkalan nai. Ninna adong do dana tu si di bayan alai dang jadi diulahon. Ima salah satu halebaon hatakangon ketidakpedulian ni jolma tu natinopani de batana asing. HP tobak hau doho nasa parbuena laho tungolu ni jolmai doi. Ahado nauktabahen paulihon portibio namanginang. Aitu hita do di pasahak debata portibion lau raja atta tataotta pature-tureotta hobbardo itu sada Musa sada ayat 27 sahat tu ayat 30 sada. Ditoppa langit dohotano nasa isina ternyata natinoppai lau dihitaro. Jalan nasida pe, hita pe, laudi nasida do. Hita mengolah, menata, memelihara, merawat. HP tapar sulapak, tasigai. Patut do HP, dang bersahabat berciptaan na asing do jolma. Alanunga tasusai nasida. Bahkan naungeri, alang adi tutung yak katobak Roma akabudat tuhuta termasuk tu akasuasuanan yak petani dia langi di si akka jagung na dia na macam gabe di ma hama ngaro hama ni nama dokko budati HP naso dinggabe ekosistem manang tobak inganan nasida gabero nasida mengalulusi panganon tu parhutaan tu lahan petani gabe di muse hama alani akka manginang tasigati majolohit rohatta bohama bahenotta marbarita tu akka pinoparta taringot tu habalgaon ni debata di bagasan sude natinopana molodung rotak jana sega do portibion binahen ni rumang ni ketidakpedulian ni jolma tu akka natinopai. Rasugo Roma suku-suku ni akka popanatta. Sudut na poso haduan. Ay nasampa do di toppa de bata gudang di portibion. Wama hita mangalusii. Ay na alugo na kotor do di lehod de bata tu jolma. Ay songonod do mohok na portibio di toppa de bata ahama alusta alani akka manginang beta mahita targa homma natinoppa ni de bata ay marhite natinoppa na do tarida habal gaon ni de bata laos marhite pabahay natta makaholongi natinoppa na asing ido pamujiotta tu de bata boha amanginang mula adok kubummu, adong pollakmu, ado dibek kamu isi. Mula adong pekarangamu, jabumu inang, isuani hamu do si manang naha, pinomak di pot, manang nabunga, manang nalasiak, manang natorong, atau apa. Tarsingo tahu, di luat ta adong dosa da luat, bidang kebunna, bidang pelakna alai lau do tuonan manuhor lasiak
manuhor sayur, manuhor jagung, hape bidang tanona, halong, dang adong manang naha, karulang, mulu balga hau ditaba, dang digatti, dang disuan, dang dirawat. Noeng atik buha adong kebut tabe, tak saya binoto dah. Biar adong di Riau, manang di hutat di bona pasogita, pareso hamu ya manginang, bentuk kepeduliatta akan dihutai tasuru manuani, unang manggosa tanoi, HP dang dirawat. Ala pangotakna, dang holat tunatino pana asing, gabe sega alai doho do berdampak tuhita. Atau ni do te masa na di Bakti Raja, kecamatan Bakti Raja, na masursur batu siang gijangan, ala nunga di babat hutat di gijangan, mangai sega mana ditoru ni doloki, ditodong akka batu na buluni, sahatu sadarion na gudang depe batu na subuh diangkat. Aladang lokok be batu itu tano, adong be urak ni hau maniopi, moloro udan lastu kisdo, iterbajir, dang martahan aeki di doloki, sehingga hola saminggu pe kemarau ngarah raka suasuanan, adong be aek, dang adong be urak ni hau maniop aeki, manahan aeki asa menghijau. Ima, alani akka manginang, tadani natinopani di bata sebagai mahkota ciptaan kita. Di pasahat de bata do tuhita marhite terpukon, asa marsaor, mardomu, berhubungan, bersahabat dengan ciptaan lainnya. Marhite peduli hita laho pauliulihon lingkungatta, termasuk sampah akka manginang. Parkirat tahun, parkir mobil, dungi holan margeser mobil na parkir parjuri nga adong marbottar berengon. Dilabung ni parkir ni mobilihian. Saya hupamanat tami doi. Nasugot subuh laho tu jamualu sebelum parkir mobil ni jamualu nga adong marbottar di si. Katisu, kapalastik. Asing depe akalak ni utte. Ya patos sian di mobil do dialang alai lakak na tuluaran ya paton. Itu. Songoni satabi molo hutaringoti pe nang di akka kamar mandi pe. Iko jamonot tonot tado hayason. Sebelum ibadah yas doi alai salpu ibadah so nama. Hal-hal name doi. Ido bain naridok haposan halak di nautik, haposan donang di naguda. Jesiat dirit taju parjulu, taringot tu hayason. Ay mologok sampah di Serang, termasuk di Tanjung Priuk, di sekitarna pinggiran laut, Tanjung Pasir, ngaguk HP sampah di toruan, akka plastik, dang mangulu bedek ke disi. Siap bagasan lautan nama tonga-tongaan nama dialap nelayani ikan. Anggo di pinggir laut itu, tung di taot jalana, jaringna, hailna, dang dapok na bedek ke. Paling mah dek tagiling-giling. Dang layak sial lango ni. Ima ngirina. Jadi nanaing dohonon akamanginang naumet-met hayason, jangan sembarangan membuang sampah. Jonok koni nahuingani hamian sungai Sipot do guarita he abagu yamang itu nyandang apalah hitai halakido abinereng gidang gurhon tusi dang alang rohana ditipus do di bagasa plastik sampahna ala itu sungai name metima ditippal hon bayako kita mah
Saya unang maruk siya tonga-tongata. Molo teratur kita membuang sampah pada tempatnya. Nga termasuk makaholongi ciptaan ni di mata kita. Mek-mek do inian, alay arga do diadopan ni di mata. Alaniak ka manginang, sebagai ciptaan Tuhan, mahkota ciptaan kita, tahaholongi, tatata, tarawak ma, nang natinoppa ni di bata na asingi, airap natinoppa do hita. Sudi do hita mamuji-muji di bata, sesuai do bahasa ni akan natinoppai. Amin. Matang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, di bohaliho hami, di minggu ekologi, asa hu argahok kami, hu haholongi hami, hu padenggan, hu pauli hami, parsauran nami jolma, dohot akka saluhut natinopam isini portibion, airak natinopam dohami. Natinopam akana asingi rikot doi di hami. Aisianido hami diudutho ngulu nami. Jala hami pe jolma natinopam rikot do nang dinasida. Lahomenata mangarawat mangatur. Asa denggan parjongjong partubu ni saluhut akka natinopai. Boy masih tupahan, masih pauli-ulian, hobatu rikot nabi. Ale Tuhan, sai padauma, siat tonga-tonga nami, siat tonga-tonga ni parsaoran, dohot akadongan, naleba so manata mangarawat mangarajai portibion. Paingot hami, nasa nama bahen akanauli nadenggan tu akka natinoppa asing siad diri nami natuhodoi akanauli nadenggan nahu patu pahami bahen pilihan nahucus may diadopamu alani Tuhan sai ajari marhite todim ganup ari asamanok tok kami mabahen nadenggan disude akan natinopami. Pasu-pasu mahuriamon HKWP Tangerang Kota. Namet-met rodi nama godang. Toktong marhaposan marhabiaran tuho. Saurdut hami laho mabahen akan nadinggan disude akan natinopam. Pasu-pasu ruas ni huriam na di bagasan akka parukilon. Apuli akan namarsak lehon hamalumon tu akan namarsahit patulus akan nasinita obar tulomo ni roham na sodapo dope niluluan ni akaruasmi unang paluas madele patugu pakirimon molo jupa akka hamaolo dibalik ni akka si taono ni adong dosakka munauli alani unang paluas hami Pitor manudali ho molo masa akka parukilon naborat. Pasu-pasu manang akka program ni huriam si ulaw nami tujuloon di pembangunan ni kantor dohot bagas huria na sedang berjalan nuain. Urupi ma huriamon marhite ukap ma rohani saluhu ruas ni huriami mamilehon onak ni natar patu pasa manarihon pembangunan fisik di huriaon. Suaksongonima nang kegiatan di hari Sabtu tanggal 20 Septemberon pagelaran budaya ni hobasan ni panitia tahun oikumene inklusif rapdohot Dewan Marturia. Tuhan lehon arinauli arinadengkan. Suaksoni magogo tiur ni roha pikiran semangat susude panitia nama kubasi.
di bagasan arion sahatuho mangulu nami. Jagai ramoti daging toddi nami. Urasi hamis sian nasa dosa nami. Asimaruham, marhiti anakmu Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Maredema hita huhud papungu pilihan amplop tujolo untuk pembangunan ni Huriata.
macai holong do rohani de bata tu portibion. Tu nacinop panai marhite hatana. Dang lo mo rohana sega jala siap portibion ala pangalaho ni jolma manusia. Dilehod do anak na nasasadai mate di hau pinarsilang lao padamehon saluhut dosata. Jala hehe ibana sian akana mate asa dapotang ngulu na ibaru hita. Dang marnaloja ibana pay baruhon portibi na tinoppa jala niasian nai marhite toddina. Natarjou dohamu dohotau gabe parbarita nauli tunasa na tinoppa. Bahem masadok hadaulaton ulaon dohok ngolum gabe pasu-pasu tu portibion. Parbadiai magwarna marhite holong niroha dohot hasatiaumu tunasa na tinoppa. Tatangyak kom mapeleata. Ale de mata amanami na di banuagijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajau mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami, godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banuagijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaomu,
Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaor hon madamena tu todim.